Assalamu alaikum, aijja 16 tarík, 8 mac, 2026. Bormar hókumote aijja uggwá bódda elan goijjé. Bormar hókumote hoitó sádde ki, ítara bilkul redi, 3,08,797 zon Ruáingaré repatriation goríbolla bóliyoré Arkan state or mazé. Zeén niki giyé dé Julai 2026 or mazé Bangladecór hókumote 8,28,824 zon maincór listi diyé horé Bormar hókumotoré. Kintu ítara verify goijjé dé 4,26,545 zon manúic. E 4,26,545 zon maincóttu ehón Bormar hókumote hoitó sádde ki añára 3,08,797 zonoré aníbolla bóliyoré redi óiyi. Toi ar 4,241 zon foijjonto manúic hóram maincór listit asé hísafe ítarar hotá nohoó. Ammatta eilla yó noó dé 3,08,797 zon maincóre ze hodin verification goijjé, íin beggínoré nizaibó dé eilla yó noó. Kintu 3 lak ó nizait fare, 2 lak ó nizait fare, ítarattú redi óiye édun manúic héng hoitó sádde saáiyoré, haré haré nizaibó dé íin. Ocántir zoriya tension loiyóre mane ki añáttu ehón beci ocúk soler. Tóile Julai macór mazé Bangladecóttu zeggúa Ruáingar listi diyé, e listi mutafek nizar diya. E listittu yá ítara 3 lakor obar maincóre ót gorí félaiyé. Hon hon manúic Arkan state or mazé accíl dé ítara, ítararé yá repatriation goríbo héng hoitó sádde. Ere bútore Bormar ministry office or torfóttu yián nohoó dé, íinoré nizailé ki ki dibó dé, ki ki right dibó dé, ki ki hók dibó dé, yián kissú nohoó. Ítara bos yián hoitó sádde ki, Bangladece Julair macór mazé zeggúa añáráre listi dil, Ruáingar maincór 8 lakor obar, íin tuáñra 3 lakor obar maincóre verify gorí félaiyí, ót gorí félaiyí. Iín manúic beggín honnín hoiyé dé yá, zeén niki 2017 or mazé accíl dé manúic íin. Yar age 1991, 1992, 1982, íinor zobanar gín noó. Ziín nua aiccé, nua accíl dé Ruáinga manúic asé, íinor hotá hoódde yá. Tóile Bormáye razi ódde dé házar, mogor eré bútore hotá luwai táikke dé ki, Bormáye ki diyoré nizaibó dé yían.